Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем вырӑнти парламентӑн суйлав кунне палӑртрӗҫ. Вӑл Патшалӑх Думин суйлавӗпе пӗр кунта авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче иртӗ. Ларура депутатсен йышӗнчи улшӑнусемпе паллаштарчӗҫ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Дмитрий Евсеев кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче Коммунистсен партийӗнчен тухнӑччӗ. Кайран вӑл Чӑваш Енӗн Патшалӑх Канашӗнчен Шупашкар хулинчи депутатсен пухӑвне куҫрӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче коммунист депутат мандатне Игорь Нарышкина панӑ. Ларура депутатсем бюджет хатӗрленӗ чухнехи хутшӑнусене йӗркелекен саккун проектне йышӑнчӗҫ. Чӑваш Енри муниципаллӑ служба ҫинчен калакан саккуна тата ытти хӑш-пӗр саккунсене улшӑнусем кӗртрӗҫ.